Ҫак кунсенче Етӗрне тӑрӑхӗнче студентсемпе шкул ачисен шырав отрячӗсен форумӗ иртет. Ӑна Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисене тӑвакансене халалласа унта ултӑ регионти икҫӗре яхӑн ушкӑн хутшӑнать. Тылра ӗҫленисен паттӑрлӑхне асра тытакан хастарсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те форума ҫитсе паллашрӗ. Форума Етӗрне районӗнче йӗркелеме ахальтен суйласа илмен. Шӑпах ҫак тӑрӑх урлӑ Сӑр хӳтӗлев чиккисем иртеҫҫӗ. Историллӗ вырӑнта 1941 ҫулсенчи ӗҫ-хӗлтен тӑрса юлнӑ хатӗрсемпе япаласем, ҫурт ванчӑкӗсем те упранни паллӑ. Эп ӗнтӗ кунта шкул ачисемпе килнӗ. Эпир кунта 5 кун хушши пурӑнатпӑр. Пире валли питӗ паха программа хатӗрленӗ. Ҫакӑнтах ӗнтӗ вӗренӳ интенсивӗсем те иртеҫҫӗ. Вӗренӳ хушшинче кану та пур. Ҫамрӑк шыравҫӑсен йышӗнче Чӑваш Ен, Архангельск, Удмурт, Мари Эл тата ытти тӑрӑхран ҫитнӗ хастарсем. Вӗсем 5 кун уҫланкӑра, палаткӑсенче пурӑнаҫҫӗ. Ҫакнашкал йӗрке ҫамрӑксемшӗн ҫӗнӗлӗх мар ӗнтӗ. Уҫӑ сывлӑшра пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме, пӗлӳ пухма май пурри вӗсене уйрӑмах савӑнтарать. Эп ҫак шырав ӗҫӗнче 5 ҫул ӗнтӗ халь ҫавӑнпа та хамӑн ӗҫленӗ опытӗсе ҫамрӑк ачасене каласа кӑтартатӑп. Мӗнле ӗҫлемелле, мӗнле ҫын вилнӗ ҫынна чавса кӑлармалла ӗнтӗ, мӗн чавма юрать, мӗн чавма юрамасть, вот чавса каласа кӑтартатӑп. Ҫак форум питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесен ытти ҫынсемпе калаҫса вӗсен опытне илме пулать ӗнтӗ. Форума регион тата ҫӗршыв шайӗнчи экспертсем те хутшӑнаҫҫӗ. Чӑваш наци музейӗн ӗҫченӗсем, сӑмахран, шырав ӗҫне йӗркелес, тупнӑ экспонатсен докуменчӗсене хатӗрлес, вӗсене тӗрӗс упрас ыйтусене уҫӑмлатаҫҫӗ. Эпир паян ачасемпе студентсем валли лекцисем ирттеретпӗр. Вӗсем питӗ интересленсе итлеҫҫӗ. Куҫӗсем йӑлтӑр-ялтӑр ҫиҫеҫҫӗ. Ман шутпа, эпир вӗсемпе пӗр ӗҫ тӑватпӑр. Пирӗн историне упраса малашлӑха хӑваратпӑр. Форума хутшӑнакансем 80 ҫул каялла пулса иртнӗ истори пулӑмӗсене тӳрремӗнех куҫ умне кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Кунта, сӑмахран, хӳтӗлев чиккин пӗр пайне хатӗрлесе хунӑ. Утӑ уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче стрелоксен 139-мӗш дивизийӗн ҫапӑҫӑвӗсене те ҫак лапамрах курма пулӗ. Ҫамрӑксем калла кӗреҫе тытса е киркка тытса хӑйсен вӑйне тӗрӗслесе пӑхма пултараҫҫӗ. Окоп чавнӑ самантра вӗсем чӑнах та ҫак ӗҫ мӗн тери йывӑр та пархатарлӑ пулнине ӑнланса илме пултараяҫҫӗ. Тыл ӗҫченӗсем еплерех йывӑрлӑх тӳснине шырав отрячӗсен хастарӗсем окоп чавнӑ самантра туйса илчӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫамрӑксем алла лазер пӑшалне тытса ҫарпа тактика вӑййинче те хӑйсен ӑсталӑхне тӗрӗслерӗҫ. Форум малаллах пырать. Шыравҫӑсем ҫак кунсене усӑллӑ та асра хӑвармалла ирттерме палӑртаҫҫӗ. Етӗрне районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.